Boy Mardalan. Supugo niya laman. Hela, do, focus namin. Yan. Yan ang inanami na hahulong hami. Terlumubi ma dihamuna sa luhu na raja ni hula-hula nami. Tulang nami lubat tubing, si matua nami tapubolon, bona tulang nami nainggolan. Bona niari nami nainggolan. Raja nami malotungpe, sonari huja hahok kami songot jujur ngolo ni ang ginami ng bostang di julutta. Palias may dang na mga lakay habiasan ng taulahon. Alay nahuberet kami do perlengkapan na sotipa dope apala diop bason hupake hami sa tokkin tiki basongon ima songon buah-buah nami tu hita sa luhut na mauliate. Dihamuna salu na amanami inanami terlumubi ma dihamuna raja ni hula-hula nami mulai siyan hula-hula na poso so sahat tu hula-hula nami bonanyari songon riwayat singkat manang jujur ngulu ni opung ni si Mai Lestari porman matanari tubuh ni opung nami nahinan na mangalap opung nami buru na inggulan. Anak na tolu, boruna dua. Anak siakangan may ima bapa nami siakangan ima na mangalap buru ni rajai boru na inggulan. Anak si nomor dua bapa nami ima na mangalap boru ni rajai lubat tubing. Anak nami bapa nami siya pudan, anak na si nomor tolu na mangala buru ni rajai siboro. Jala siap bapa nami si nomor dua, ima na mangala buru ni rajai lubat tobing. Di basa-basa hutuhat tama sada anak 5 boru. Jala natapado-padop di Jolota na bostang apada di Tikyon ima anak ni bapa nami si nomor 2
ah, tubuh ma di tanggal 10 sada bulan 12 di tahun 1904. Marhasohotan ma ang ginamion ima mangala buru ni rajai tapubolon di tahun 1925. Jala di basa-basa tuhat tama opat anak 5 boru. Ya anak naupati raja nami sahat tu sadarion dangadong dope na marhasohotan. Ya boru siakangan marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami si Mamora. Anak si nomor 2 boru si nomor 2 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami si Naga. Ia boru si nomor 3 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nami Jawa. Jala boru si nomor 4 dohot si nomor 5 dang dope marhasohotan. Ia boru siakangan di basa-basa tuhatama sada anak onom boru ima pahopuni damangon. Tubuh ni boru si nomor 2 sada anak sada boru. Tubuh ni boru si paitolu 2 anak. Jadi punguma sude pinopar ni damangon ang ginamion pinopar na anak 4 boru 5 hela tolu pahopu 10 sada. Punguma pinoparna 23 halak. Marujungolu ma amanamion di tanggal 30 bulan 10 tahun 2024 marumur ma imana 60 tahun. Jadi dihamuna saluhutna amanami inanami terlumobi ma dihamu saluhutna raja ni hula-hula nami. Takas pupatorak kami na kaningan songon rewa hidup singkat ni ang ginamion raja nami na mauas dohami dia ka pasu-pasu terlumubi ma di hajol maun marpos ni roha hami tuhamuna saluhutna raja ni hula-hula nami ama nami ina nami situan na torop asa mertangnya kamu tu debata ang giat di pudian ni ang ginamion di pudian ni amanamion say ditabay tuhata akalas ni roha akka pasu-pasu asaboy niyan terlumubi ma diaka yanakon nami diaka buru nami itabay akka pasu-pasu tu ari nanang ro akka silas ni roha jala di saluhut akka buru nami nasikola dope asa tuhata mangalian akka hapistaran song-songoni doho di perkarejuan asa di pasahat akka karejo natama. Songonima songon ele-hele pengiduan nami tuhamuna saluhut na raja ni hula-hula nami ama nami ina nami situan natorop asa martami akka mutu debata asa taba akalas ni roha di ami. Songonima songon jujur ngolu nabuy hupasahat tami tu hita saluhut na pala diop bason. Do satorusna molo tungadong akka utang dohot singir ni ang ginamion na tuwa-tuwa namion ba naso pamotuan nami ba radido hami manggarar jala radido hami majalo akka singir to akka ari nanang ro ba dengga kita makatay akka raja nami. Jadi songon majo songon jujur ngolu manang riwa singka ni ang ginamion opung ni simay Porman Matanari. Mau lihat mak? Ikarina ben nasukut marga Matanari anak ngkat Brunei sen. Lako opung kahuntan bahan tay bagisen katiken.
Karena berkite sudip nami. Asabayin lubi berkitekan kentrang mi. Alu-alu nami mi Tuhan ta dewata. Makin mentrup na kami karina. Bagaimana bro nami. Bagi sikatikain. Iberikan kinanjua. Bayin perkentrang nami. Masih mana Tuhan. Bigyan Tuhan tadi batami karnay. Asa binigah kami si Tuhan sentermen. Mi raja panggenggem misalot di iauren. Asa manolopi karina kalaki. Bagi kudilkan kami. Dikit mo kalaki manudip kami Tuhan tadi batami kenterom nama kami. Miari serohen. Bahan kenterang na. Bagi singatakan. Bahan mula-mula na. Bahan ko ipanan pagkantarang nami. Bahan gendang sembah. Asa ko sembah kami mi Tuhan ta. Bagi mas sentermen dalam nami. Mido paso-paso mi sentermen karina. Bahan gendang sembah. Ketak-ketak bae. Ideng berkoser bagi metegetak ko. Lolo mo kurta sampang atenta karena bae gedang leleti. Iya. Jadi dihita po na ni Sun ang marang girap do puro nami. Rapak kasutod dito na. Inaroha. Adi warong nalubi hurang dia kapag ulota. Dia kasere-hari dalam ni parnguluta. Asa di batama na mula hita. Ala ni sa marsisuga kita. Alam mo ni marsisuga noon. Ulo sayo noon ni siyuk. Terjong-jong may saping na. Sa sada musik na suto. Tukot bulat puson, oke? Asa marsisuga kami. Na marah-maranggi. Tapak na to jam na riminitahi duguguna. Bajo, amang.
Di padohan na kayong tapat na dajong narinig dahil guguna. Di na mangulah hita mamulay ulaw taon sahat yan no di bangujungin na. Kotong mahoti tayo jong at tabete. Asal po ito pasahat tu buruta. O baritig kido. Ate, ala ni rapsu do hita. Di baga sa tikyon mulawol to emi di hau matutungat daw. Mula mangulah hamya kahula-ula mo. Do buruna. Ala ni pasat time yo tikyon auto mo. Pita mo musik mo. Ditikyon neng rohami borumuna. Dohot beremu nang pe ibe beremu. Nalao maniunuk kamu ula-ula nami. Amang parmusik nami. Gabi amang, gabi. Baik kamu mah godang nala sotor-toran namin nala man. Iya kasih Roma. Siu kong eh. Sayang mangkara di hamba. Bayi dua dia suhuton. Sabdo sudi ko para niyo punta. Mananari udah bubu. Nang sama ni adoli siyang bala.
soba-soba. Parihti kasih simu di bagas atikyon. Di batamat tong nama masu lam tutorok na hamu salu na pargalingan nami. Gabi na ni ulamu. Sino na penahamu. Jala tuhata mamasu-masu ulau ta di bagas sadaryon. Di bagasan akadame do las neroha. Terbuti mana wasatami hatana cepet tuhamu na. Asarti mo bunan si nyari bunan si pahasa bunan ni bulan. Di saluh na kanaulia kanadenggan. Gugu mahamuat cari. Jala totong ma di pas-pasu Tuhan. Asarohan pasato sabi-sabi nami tuhamu. Alay mo lupung pe sabi-sabi mardela kaway kami akamang buru uli marohamu ate. Alani amang kadya nami. Bado gudang sabi-sabi. Gudang pol-poli. Asaw sabi hami na sabi ang pol hami. Akan na pinupustod din na ang kadya nami. Ho mamang uluhop ba? Sana? Ho na maperjula na. Ho ba ba? Kagilit na no. Rodo so. Ang iyong sabi. Iyong to naman na. Do tamo yun. Iya. Ang anak perpuni ba? Iya. Tababa mo majulo na. Iya. Iya. Para di manita sebuah. May dua niya sudo. Iya. Nang malanari udah gugu. Aduli bangga. Nang sumani si kuniha. Ang ibartumo namin ang iliga. Satu si Raja Uluan. So nga magpada sa mga ito. Mapakitin kita dyan yung kita na dyan eh. Yeah. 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 Parmusik nami. Asa pulo nida kami. Ulirohan namin ng merdua. Songon dayo tuak. Alani kasihnya seperti sungai Bajo. Asa marsitiu pa kami tangat sungai. Mana totong namin ng marpudi. Dungian ng sitio. Bye. Iya. Iyo. Iyo kalau kabesan na. Orang ang jumaya mo. Oh iya. Iya. Iya maju tadi dulu. Maju tadi dulu. Iya. Iya. Iya mundur lagi. Iya. Iya maju lagi. Iya.
uli mara alani tabama sa atas studio te sa buito du acara amang pada nami tinawai tio wina sepenuh hata bais tio nas pada mutu hasatan ba namang ada betul oras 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 oke muluburu ng pola mere senenganan nate manami-nami oke alani nga manatorbeha mi asutom ni Joma. Kaya bimasaton na uli ka na ringan, 2.2 ni suhud. Siya po para niyo puto pukain, nang sanoy bakarahan. Yes, sir, to sa bulo. Pukay par, Iya. ang sangoni hadoli siya balna. Nang siya Geser sikunihan. ito, geser. Do, ang ibartu ni Iya. Manik, do, lingga. Okay. Nang sangoni, papara niyo po si Rajoluan. Nang sangoni do nga marpada, to nga marbukuluboy, Unang dubuhi ito, kahangit. burut Do sinurata may. Ajamu pa anon, kung buwano tama, tuta gugung ibana. Tinganan persatokinani. Alanido sa pasikat tami raja nami. Nang dita na marangi molulir at tamang ulahoni. Dapat tita man non tiki ibo ito jar. Pukulo pa potari. Iko sa mga ulod. Tarsoni mara. Alani nila matikyon 2.2 ni suhud. Iya. Sa paparan niyo puta pukain. Nang sungani paparan niyo puta pukurahan na pugu Kepar. kepar. Haduli sa balnado siya sikunihan. Mani do lingga. Paparan niyo puta si Raja Uluan. Lihat perorasan terlalu mobil di bona suhut baik lihat gabe lihat horas naik Baik namang.
pupulong isen, mengurupi punya santa. Jadi Iya. mau lihat Iya. turut do berduka cita atas meninggalnya Abang Nata Holongyon. So kami anggi muna mata narik kuda gugung. Sangat terharu do. Jalan lungud do rohanami moru bilang-bilang siap kita marga mata nari. Jalan ini dihamu anggi nami. Di son rodo hami sohon anggi muna. So papunguon manang nakan penggual. Dia sate. Di son adong di patufu hami siam boruta do iwewereta. Asa otik mo so siya taon gudang so si pujion. Hata nama tua nama dok titi do tinopa golang pangarauna. Tung sonop pinakang penggul na si pasat tami siya nahanggi muna matanari makorhom may gudang ma dia muak kapinasuna. Imo tuh So ni jojo. mahata siya hami su paidua ditabay kadongat pertubu. Mau late. Ni Roha di parmoding ni anak koniba di Tikyon Pumay. Jadi alaninon tu kami sian Si perjabaran teringat tamu. pukrahan otik sosadia Are siya. naboy tarpapunguhami songon dalam nami turut berduka cita las marohan muna hamuna bona hasuhuton majalo di haroro nami bahwa hami ima paramuna poparan yo koperahan doh do marhabut ni Roha di parmoding ni anak koniba di Tikyon. Songon ima hata na jepes ya kami poparan yo pukrahan anak boru do berena. Mau lihat Oh, lihat eh. Si hotang si gudang ulu rodo kami kah narodo kami keluarga sian opung ta na berduka batu songon ipen non basongon nebuan nami ba sokatan na dua ma sokon nami ba anggi mar kujul na tu lam huta bah kang mangadol molat ma Mau lihat eh. Siya pinaupar niyo puta malutong dusrata kamang amak tua mang udah poparan niyo puta si Rajoluan. Put seraja uluan. Iya. Songon paparan ni punta si Rajoluan. Boru beret nami sok soni nong sepadan nami marbun. Si tadi mami di son. Omar Bun ngay si. Oke. Nah, soalnya, Iya. Malate. Ano. Jadi do agak kolak kamu inang natilahaon apalagi ma parmaten anak nami on do hami berturut duka cita. Jadi ison inang adong di papungami sawatik songon dalan nami mangurupi tangan muna siang giak mai kunati peon tonggi me tu gula siasim me tu sira tung songoni pihak tanah cepek nebu terasa tami peparan yo pungta sira joluan basuk boti mahami Mau lihat eh mak. kita baik Ta Mau lihat eh. molo petung di bagasan habut ni Roha hita. Hata ni tuhatta doi naman dok. Sidok molate hita di sudi pacaluatta. Ima tuh. Alani sadama tanyakta. Sudi do hita di bagasan habut ni Roha. Di parlau ni abang nataholong yon. Anggia ma di nama mukau lauta. Satu nama ni kopi. Tuhatta matotong nama jongjong iparpungatta. Ima tuh. Jadi sonima di hamu dong asa peran nami. Di sorro dong kami siap peparan ni opito ga marbun bori bebere. Akapara do limolo petungtor sopiga kami. Dinaro kami mangadopi. Di pertuon ni na tuon. Secara umpas do sonay no kadongan ni molo di pertuon ni abangon. Na tetap do merasa duka cita. Alanisya kami pe peparan ni opito ga marbun dong asa padamu. Tetap turut berduka cita. Ima tuh. Alay tangang nami tua mata de bata. Di pudi-pudian ni na tuon dia kapoporan na di pasu-pasu tua mana gabe seruma tua dong atta itu are kana mangihut. Ima tuh. Dia partikan ope di haroro nami dong asa padamu. Molo petung tor sor piga kami. Laos sona dia kadongan naking. Adong upatu pahami songo turu berduka cita. Dalam niamat tentang yang nami tua mata de bata. Anggia ma molo petung sosadia nong nabuhi upasat kami. Sia kami dong asa padamu na tonga marbung. Pakyota may hobar tulo ta sererion. Asa na po ang masakok katay na matua sa ogong sakko di rasang. Balga palu-palu na. O ti sosadia penong nabuhi upapungami. Siya paparan ni dong asa padamu na tonga marbung. Segurang mga pinasuna. Sino buti kami siya tonga marbung molate. Mau lihat. Daong. Daong. Mangihut doi. Dia mu permusin nami. Juli mana taro masih Ginami siu. hami tuang ginami marga Oh mata loh. nami. Asa singkat do tiki maksud tu. Neng Roma hami maniuk napatu sihon. Menabi napatu sabion. Bamusin na dempur angin medeleng.
Maju lo terus susah. Iyo, baru manius ya. Dia, dia dong. Masa kayak ibu urus lo. Ojo bona gorda. Bona gorda. Ojo bona gorda. Isa kabur. Isa. Iyo, yang bilang dia kabur. Sambil masih sukat. Iya, asal kegiatan itu maksudnya. Iya. Iya. Kora Parsati. Ay justo na ulo lang ito. Ay justo pa itong barisa niya. Kung saya sa taronan noon, pangarani ba ulaw-ula namin na maubos, lupang tubig. Kung saya sa taroon, pangarani ba ulaw-ula namin, hula-hula pa maubos, lupang tubig.
jua ke, juan jua kami benar syukur ima dokor nami. Karena masaroh kami. Aku menurut Betul. Tarengat sendihi pangan. Lupas mau kita namar bahan. Isi peke dari kami nan perjambaran tadi. Lulu kurta kita lebih sikit dua ti. Karena jolo siu mana sida. Adorak so si tiu baru tabadala perjambaran. Dang boy wanot ta perjambaran manotor da. Itu. Aku lihat tasone te. Nang jadi amang pada nami. Si torok ni daka nama dutu. Si torok ni rating na. Torok dia hana torok yang gina sang sone yang diboruna. Tusudi paparan yopung si Raja Luan. Asarohami. Maniuk-niuk na sida. Manabi. Nang sone mamoholak anak buru nami. Panggodang ni Namarahamaranggi. Ano? Joloy doon. Hojo puwan na. Ilang yan to siya na. Masih berketiga dia hujo lang kababay. Iya. Iuta na ba? Iya. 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 Uy. Iya. Uy, kumana. Iya. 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 Nasiu-siu ma. Iya. Rock kaburu.
sekutan. Pemparan ni pangulinta, pukain. Calon siya. Baru si nomor 2, pemparan ni pangulinta, pukarahan. Terus saya dulu mah jong. Baru si nomor 2 pukarahan. Pukarahan anak mungkin Uruna. Setulu mawain. Unang loja hita halaki do bagi, ibo do buruna sudi. Sa to pita. Iya. Pada anak kamang buru. Urupi hamu akahelay John. Na pukarahan. Dalo. Terus itulong ay si Urta. Bere. Halaki mga bagi sa Mesir. Teriboto dan none. Baru si nomor 3. Pukepar. Wai padala tulu. Calo apa? Bagi non. Toka naburum. Hita upukepar. Si tulu-tulu sa liber jalan, sa liber gerak. Iya. Calo. Pukepar. Baru bain sa danay perpuncan ni adap. Padomo si. Ibagi penno. Punca ni adap. Perkuta lama. Iya kekelak na. Iya. Perpunca ni adap. Aduh, perpunca. Sohmi kalak pajantar kalak kendi. Terus baru kakaulin nami. Kambal nanay. Setulu-tulu. Atau patok baik kamu? Makanya. Aduh. Si tulu-tulu. Barbanda. Kakauli kambal nanay. Sumabani. Kakauli nami kambal nanay. Siya kutalama si Jonok Bal na. Iya, jalo. Olo. Ban. Baru. Kutalama Jonok Bal. Cupa mo si. Dedahan nami kan Ay. sikunikan nay. Iya. Sikunihan. Parsikunihan. Sa sikunihan. Naroon siyon. Baru dedahan nami. Manik di kelingga, manik seketeng kelingga. Manik di kelingga. Iya, so. Iya, nga. Nagsamay. Dengan seperti nami. Si Hotang, si Godang Ulu. Jalhamoy. Oh, no. Paano pa? Boru, doon pa rin natin. Tulang tengah Yeah, mi si. pemparan yung pangulinta, si Rajo Luan. Si Rajo Luan. Satu siya Boru, pula. bere. Tulu. Ay, di. Tabay siya. Kanina si Rajaluan. Ay. Si Tulu, iya. Iya. Baru tunong amar pada to kamarbon. Si Rajaluan. Iya. Doon nga sa pada to kamarbon. Arang no kaning iso, amang ude. Tanang waktu ada, homa pasato ti buruta. Torse si ubiyot, tayo ka buruta. At tari nung aso tu urupi mga pertikyan, no? Iya. Okay. Ay dia. Teruson. Pas no kaning nga? Pas? Iya, oke. Hujo hame mga rajay. Hula-hula nami na mamupus. Nuaing hula-hula lubat tubing. Raja nami Roma rajay. Asaboy hutame-tami hami haroroni rajay. Budima. Oke. Pulang pamupus, rekomat tektor nami. Dami raja ni tulang talu batubing. Pahebak kamu ingat nani, pahebak. Unang marsopit-sopit. Iyo, mabarto pa na buwan eh. Iya. Oh, lihat deh, horas si raja.
Ito ni Lola. Pay mata pasikop. Ulot ta terlebih mah di hami tulang muna. Jumulo majolo di basahat tami. Boraspir na ribuan ni akan at tulang muna. Maliate Raja ni maliate. So nga ma sidoron nami tuhamu amang bornani. Maliate. Amang pwede nami. Gabi, Mak Gabi. Baik kamu pengiduan ni Rajai Asarona si depan satu por spiritu kami. Baik Raja. Perdami. Amang baru tulang. Arai su kami do paribammu. Oh, hi. Mangihu do paribammu. Ai dia dong si donon ni paribammu. Maliate. Basa tami coba tiket no. Gabi. Amang baru. Ay, do asal nang paribanom. Au penyo pupusito di mon na upaton. Kokusuru tu jabumu. Mangalak sarakat entodina. Ido. Dia pariba. Jadi malah temo kurang mah dia hami baru ni ulah tahun Maliate. kira naboy
panguripan nami odik dang pada siya taon gudang dak pada pujion ba las marohamu Mali ate. siya mahama kamang burunam sa luna so ni mamang buru sida honok kumalate ma Mali ate. Diha muna amang baru. Gabi. Amang Gabi baru rajan nami tulak. dison. Iya. Tarlumobi ma di boto nami. Tangyo kamu inang. Sipata beri kamu. Doho di sudai pahopu nami. Iya. Di pahopu nami. Di haroro nami tulang pamupus. Mali ate rajan nami. Nungau pasa hubuak kami parbuepir. Boras ribur-ribur. Pita nami mau tomata nomor 2 di bata. Tangyang nami maun mamita tomata nomor 2 di bata. Asa pirma poki. Bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luhu na pamuron nami. Tujulan nyarion. Sa julujuma ro aka pangomoan. Matutu. Dari songon lima. Di aroro nami ang maboro. Di boto nami. Di paupo nami sa luhu na. Nakin. Di napasaat ulos saput. Mali ate rajan nami. Nung agudang upasat tami. Hatapang edua to mata nomor 2 di bata. Asang giat di permoding ni lain namion. Tujuluan ni Aryon. Di pas-pas tuhata mahamuna. Di lo tuhata makadun nadenggan. Di tonga-tonga ni keluarga muna. Matutu. Jala pos dorohan nami. Dia mau kapaupo nami. Tangyo kamu pungo makatai. Dangi tada mo nunupung oda hulot tudal. Makanya ingat yang tadi pagi. Ingat to. Jadi pangiruan nami pamupus tulang opung. Ikon sadaro hamuna. Ate. Mali ate. Sadaro hamuna dipaninggal nilai namion. Dibugasan dami hamuna. Dibugasan holong hamuna. Asaro basa-basa ni Tuhan itu hamu. Molo sibuan pangalahona do hamu. Sibuan lehongna. Dang dibugasan dame, dang dibugasan holong. Ditinggal hon lain namion. Dang dapat tamu pas-pasu nauli pas-pasu na dengan sa Tuhani. Ido tang yang nami to mata nomor 2 di bata. Songon ima nang diho ito. Dereng ma sadaro rohan nami. Di haroroni hula-hulam pamupus. Ay molo pamupuson ba solhot dopion. Ate. Ido. Dang boy tarsirangon. Dang boy terpisah kanon. Dang boy songon ay do miyak marsirang. Dos songon ay, dos songon miyak. Jadi sadado pe. Jadi pita nami to mata nomor 2 di bata gajang ma umur muda itu. Di tuhata ma di hobisuk. Ya. Asa dos roha nasida. Si bain akka nauli nadenggan nasida dipaninggal ni lain namion. So na udah kena kingani molo lain namion. Nunga borhat ibana maninggal kita. Nunga rap ibana dohot Tuhan na. Disiamun itu Tuhani. Alay martangiang mahita tua mata nomor 2 di bata. Disudiak karena tininggal honna asa totong taruliak karena ulina denggan pasu-pasu na siya tuhata. Jadi songonima ata pasu-pasu siya kami asirwani Tuhan dioloi matang yang tak. Kobar tulau tadi buka sadarion amang boru. Upara dihamido ulos. Jadi dia amang bori. Kami paupunami. Bekamu ma musik na hobar tu si. Mangradi mahita.
udah dirajai mak. Gabi jala horas. Upas tatay ma Dulu rapatkan barisan. upas tatay ma muse ulos tu iboto nami. Iboto ni lain nomor dingon opat. Oh. Buru nami, itu maksudnya. Olo. Nama riboto tunion. Opong ni simayo teroh mo opat. Nami udut teraja nami. Udut niak kait demi. Tu iboto nami. Ini dengan niyo. Hai sakedi. Udah natural. Ya pirang bae. Keno. Keno ko. Ala tuwe dunia. Tuwa, iya. Iya, lanjut terus. Iya. Oke. Iya. Oras. Uduk. Opat. Iya. Oras. Firma to dinami dinamajak ko salhuk na kapaso-paso mo. Lam tutoro masudi paparan niya kamang borum. Talumuwi mga pinubusin ta dimon. Pepeksar mga tuwe ito katikin ang ro. Kada nami dak kasuhadak kami ng gabasa. Molo biya kanahurang jala memang huri to kami di rohan nami. Asan gitu are na may huton. Lam tuhuli na ma. Salhuk na perdalanan ni niyon. Songo ni boto mo ima parmen nami. Wajari hami pagkasuduk na poson. Asetad da kaupung na tuare ni na mga huton. Buti magkarajan ni midonon nami. Asa gadagal teluk mardagul-dagul. Molo na hurang pehami kapergalang mo. Iba taja huba na mga pudapul. Buti maraja nami. Atong luas mahupita hami musik nami raja nami. Asaro hami marsoba. Tu raja mga alak kanauliak ka na rin gani. Buti maraja nami. Ano pejo? Sano pasot jo unang jo pola. Terope hami. Pada nami. Bajo ko lang sobay. Asa soba hami raja ni hula-hula nami. Ang boru. Adong husi Porate tada. Iya.
pahita hula-hula tay. Wololo. Alani raja na molo pedi puguni alamanok kita. Dang tertugu hami hamu tutungan ibagas tau lima rohani raja yan. Aleo pada kami anjo percabaran nuaing nomba tulab bona tu hamu hula-hula nami lubat tubing. Nomba tulab bona tu hamu hula-hula nami lubat tubing. Isi madoh akapariban nami do akabere muna. Pada umumnya matusam. Saja buduh lakot sa kapal lo. Kanido? Jadi tuhita na marhamarang gete. Tas di puguna alam no pita raja na matang yang mamu. Asang dia tu hari na mangyuto mamita manggawi maka dia bata. Dapat na kanilua jupang na jalan. Dapat tas serokat nito dia kapupusin do dimon. Tu iso pepa tu pahami na furat tiar nam. Dia. Bawa sini. Si doinoy dia kadusirwata. Raja nami. Abijal Horas. Nang na mga lausia da tami diuhum na pinukan ni uputan na parjaloy. Marhiti ang mamarso bahami. Sutong dia roh hamo karaja na merong maditik kinahaduan. Tugon nami hamo mangguhya ka paso-paso. Alani itong pe do bason na ang roh hami marso bato do pamo. Fudur ho kami akapaho pumo. Sanggiya ma di paso-paso wata. Tibuta wata nakasirkat nito di. Dia kanang tikinabi. Jadi pas pasuatan marahi pasong masudia kena marsikola pistas tari dapat anak kena ulia kena denggan hipas na di pangaratuan jadi hipas na tinggal di huta pe tari mara kerajaan nami kusobah kami tuhamu ina puratiar na sosadia raja nami unang mamarbilang-bilang ulur horor raja nami nadong na di hoy ito pakai kami alani tu hatta mana masu-masu asa di sipuangi gulang-gulang mga parahu na tusong ni pe sobani ada sobani uhum na buhay terpasahat kami. Saya di Batama na mangguhi paso-paso na. Buti ba raja nami asaroham ni manaw pahot tuamo. Abijal Horas. Okay. Perjabara pasahat doho ringgi sito suara. Langsung doon na si talon na deh. Siu kamu sudah hitam maniuki. Dapo lamar musiko. Iya. Siu kamu sudah. Iya. Sudah masuk ni jojor tu jadu. Jojor ma alamar saya ada mahita. Dapo lah. Ay maluto jauh yak kamu. Kusudia doh mado hata. Ay do na pol. Yung sa cara mga radia maulolo nami tapubulon. Tuamang ketua pelaksana ni konsumsi perpanganon tadi. Eta berang jotik kita si bata.
Boy do PK pas na PV bagakian. Oh lo bagakian do PV. Oke. Gosip pe. na puratiar do ringgit situasuara au surama anang sarmatua Iya madutu. a lain namion ikon paksa hanon nami do hami martongani jabu Iya madutu. iko di sido hami pasang apa muna alay alam mering kondisi do situasi mahita nuaing di parmoding ni lain namion di dos ni rohata nunga patapatupa be adat na hobartusi. Iya madutu. Dari son ni madi hoito. Nunga upasata nga ujalo hami di son na puratiar dohot ringgit situasuara idok may piso na gajang ate. Iya madutu. Dari sono mada ito di dung tataruhon lain namion pingana paradian stokinan ni tortibu maholao marona nate Iya madutu. manuhor Tonggi-tonggi. pisang si tonggi-tonggi. Iya madutu. Ala ni ulot tadi bukas sedarion na seharusnya ikut patupahun nami do pora-pora panganomu itu dot aka amang berkosudi Iya madutu. dot aka pahupukosudi alay-ala nirus ni roha batung disope itu upasat tami tuho par Manor pisang. manur pisang na tonggi Tonggi-tonggi. Iya. dohot pora-pora ba las maroham itu dah Iya madutu raja saya nami. gejang mau murmu Iya madutu. pos roham Maliate. saya rodo pe hami kamanarun laudin dan gani dia kaulotan na mangihut Maliate ma. jadi itu susah dia pe na pasatami dalam ditang yang nami manur pisang na tonggi manur pora-pora las maroham tuhatama na manupaki Iya madutu. Maliate ma. Jalo amuina. Ramat jalo me tate persipisang natonggi. Maliate ma. Taru lipat sepasu kami raja nami. Yak kena uli yak kena denggani. jadi ima tutu ang Iya, bertus tunaboru pe pasatami Maliate ma. ba naung tarulima Labi ma raja nami. song lima hatas ya kami hula-hula muna Maliate ma turtumin. Bain hasahatan pada umur di studio nih. Ada dua tahun. Horas. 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 Baik lamar semangat kita raja nami istirahat maju rajai. olang boru Oke.
nami boras pir na hubo kami. Gabi. Bay namang na hubartusi. Ya, boras pir. Moliate makaraja ni akamang baru. Lihat ya kau ulah. Di son akamang baru arong padohan ni nama tuan namandok. Asa firma poki bahul matong pasalongan. Firma tod di muna sa luhutna. Luju-luju atong dihamu akapar pasamotan. Matu. Song ni madia tanah pir boras pir siak kami huwasa tami jauh tulang nami raja padiangan. Sadahata hita hubasa tami ma. Tudong at tubuh nami nakin. Sadahata mau lihat kapara duli. Dong sa boltong kami si Topul. Sadahata hita te. Hula-hula nami te. Sadahata may takatulang. Jadi gawe jala horas dia baru nami tapi nabulun. Alilak kamu do tu hame pertikya so kami ula-ula marga setemorang. So ngani mariamu saluh nak kamang baru nami marga batanari. Molo petong horab boras pir hupasa kami. Balas maruhani tu di muna. Matu tu maliate. Ini mah kata siak kami siak marga setemorang melatih yang Maliate. Hupasa tami ma. Tu boru nami. Ala tu takas do nak kaning. Pangurupi muna. Tuhamu akan nomor pariban. Tikyo no pasa tami tuhamu. nami dohoto mak nami. Songon ope perro nami songon nabanggatihon. Songon namanabaya ni pop. Dan ni pergoci. Dan di pargoci. Iya. Las maruhang muna tung songon di. Maliate. Mulate. Maliate di pariban nami. Oh jadi boleh hati mak kerajaan kamang baru. Boleh hati madi tuhata, boleh hati manang di punguata. Molope marhabot ni roha hita di bagasa tikyon. Matu tu. Akamang baru patupon nami do ulus to rabu. Dalam nami makopos bere nami, dohot ibebere nami sa luhut na. Maliate rajan. Asang giat di bahasa kahipason na sida. Jala margogo mga dopi akan naduk-duki di bahasa tikyon akamang baru. So nung mapardalan na patorang ba? Perul. So ngani mari hamamang baru nami do akan baru nami. Si kalian matubere do ibere nami.
nakapahop po. Adong pandohan na madu madok, sada sinong pagadong, dua sinong paubi. Marutong sada pihasahatan naka paritian di pasu-pasu. Panginoon namin tamat debata, sudewa ang muna putadak Iya matutu. So pardalan ni parihitian pasu-pasu, parjulama tubuh ni amang buramyon sa luhuna. Anak lo boru, siya. Risa dabi raja nami. Hamu na siya. Ala di amang pade nami. Gabi. Pam magudang pasu-pasu. Asa hupasa tayo parihitian pasu-pasu tu akain akon namin. Hita do mangala da jalo makulin mo. Ngaya. Panggoran naking ama nama tiduh papa. Sada persangkoman. Dos warho akong baru. Napa duahon. Tu pahop pemartubu ni baru. Persangkoman aku tubu ni baru sudah. Isongani mang permusik nami. Ngapa sahaton ulus nagajang mahami. Ulus na hafal. Agak hafal kapasupa sejol nila kaya nakrot tujul dari omar hiti-hiti. Ulaon diari sadarion. Bajo naho partusi. Dia kamang waru tuk songoni penabuh pato pahami di ulau ni ari sada do perujunggul dai nami. Suatu pasari nak kamang waru. Toka raja. Ala di dohon nai matu hang manggul ka kapaso-paso. So pado hari kada matua. Asal lomak silijuang lomak so binabuan. Horas na tinggal di huta. Songoni manang di pangaratuan. Matutu. Asa balitang pagabi na tinabutabuan. Ari muna mahoras jala gabi. Ala tak kasamo berek kami. Marsi Paulo luan. Matutu. Asa pilo-pilo marungdung ma pilo-pilo na jagar. Saya masih kamu nalungun. Asio rohan di bata. Saya dapat makan na jagar. Matutu. Soalnya pas saat betul. Nang saluhuk na robong ni raja ka hula-hula tulang nami. Di baga sa tikyo di narohamo. Mga pulihami.
Di basata mo na kaning boraspil. Dohon ulus na marabu. Di bata man na mga puli roha do pikiran namin. Matutu. Tuari na mga idon siyang giyak ma. Tutiyo na ay tawon namin. Gabi na hula. Ami jada sinura ka papanan namin di oras niya jolma. Matutu. Raja nami. Di bagasan tikyon. Di naroha mo mga lian nakapaso-paso. Tuhami. Asa jumanin sa pulpito, matu jumanin sa puluelu. Sudi paso-paso na pinasa mo. Ang giyak mahuwa po hami hot martongan ni Jabu. Matutu. Raja nami, asaro hami marsaba, tuwero ba mo. Asa pita hami ang musik nami ro hami. Mano ba mo sa luhuk na, uduran ni Rajay. Tulang nami ro di sudi hula-hula ni hula-hula tapubulot di son. Ulima roha mo. Gabi masalah horas. Amang baro. Tak sudah purung na peso sako palia. Tak sudah ada duhum nang peso ba namin na susadia. Tumpe horot jari jari marsoba maral por Rajay. Hauli ho Rajay ma. Ya ka soba namin. Butima karaja namin. Mole ate Alani atur Rajay ma barisan na. Bayan musik na dison adong fuboan. Gawi. Iya saya jarot marsipa ano na mahita. Ada pogo na mahita. Pura jadi berhobat na pareso mana ni wanan. Iya.
Raja nami, dan dia tersebaw kami Tuhan. Dan yang mu memadongani kami, terlumubi manon ina nami. Asaboy di padimudimus suding ulun ya kapinupus nito dimi. Dang nasay do peroham. 1000 tahun na lamang ihut. Tugon nami do hamu tutungan yang begas nami raja. Matutu amang boro. Alanay di soba nami raja nami. Di baga sa tikon na susadi terpatupahami. Di batama tong nama masuk-masuk. Maul do kami makatahon ni raja nami. Alituk song ni soba nami. Soba ni ada soba ni hum nami. Halas sonak raja imay di akade kinero. Raja nami raja ni ula-ula khobar di dos ni rohatta. Undang 25 ula hita. Ada tarhono donon helamon. Tutano huta gugung. Urupi hamu mahami di partikiani. Molope di pugun ni alamonon. Upasatami na furater nami tu hamu. Ba di batama namang kuhi pasu-pasu na ba raja nami. Muli hati raja ni amang boro. Patu pamu tu son. Perjulu pasatamu percabara tu nasida tulan. Bolon tula-hula. Tapu bolon. Oke. Iya. Mana ada pe? Jalo hamujo perjabara Nama perjabara. Jalo jona. Neo boru bere beberemu. Boru bere ibebere nami. Oke. Oh, dosro hamu. Iya. Una pratere hami hamu raja nami uli marohamu. Muli hati Alay amang boro. pasada hami madi sobani ada sobani hum nami. Maradopon rajai. Di bagasa tiga pengadia pertempurannya. Pasator nami ma akada nami tu hamu. Dinauli akani naringgani. Las marohama jalo raja nami. Muli hati ma karaja ni amang boro jalo mainang natutua. Las nyaman na puratiar na lao si pasator nami. Tu raja itang aku kamu ma. Tiar-tiar dala tujulu. Tiar-tiar ma dala tujai. Iya matutu. Iya. Jalo. Oke. Kita naborongin. Nung asiko sudi. Jalan nung di pasahatamu boras pir do ringgi situ suara. Dohot na puratiar. Akamang boru tiar matong dihamuk kabang gabiat terlumomi ma di pinoper ni. Lain namion. Di namar sikola. Lembar bisu mayatong. Di nasa dapat karejo may. Di namar so marhasohotan. Jupa matong akka siroka ni akka atau dinak kamang boru. Horas mahamu. Horas manak kami. Sidok boti mahami akamang boru. Wow lihat ya raja ni ula-ula. Amang boru. Arong Gabi. padohan ni nama tua molarong namang arahuti kon arong ko nama karhari. Gabi raja nami. Amang boru pasahaton nami madison. Disika ni naung takko kami tutongan ibagas Ima mo. tutu. Kupasahat kami do boras pir. Do tringgi sito suara. Lahuman urdek ke pora-pora. Malihat. Molo petu songonon. Las marohamuna saluhuna. Asa dohonon nami masongon hatani na tutua naman do. Asa gajang do tiang di rumah gajang do tiang di sopo. Nunga gajang umur nilai nami. Sayung gajang ma pinoper ni laikon akan au poso. Ima Sido boti tutu. hami pasahat. Malihat ya. Ay dia. Jalo hamu, jalo. So. Oke. Jalo ma. Sadama pa jalo at tadi hita na maramang. Taparsauli o makan uli. Akan ada yang gani utima. Song ni mapadohan nami. Jadi malihat ya maka raja ni ula-ula dang lupa ho dia ada do diuhum. Di salu na pabena mo noay. Di na madalan ni akka pangamuan. Matutu. Ipasa mo ula-ula nami. Horas na kami akka perginan. Butima. Raja nami. Gabi Mula jalo. dugdos rata. Tapos ujung ma tortorta. Sambar si panganok kita. Wahai raya. Mau lihat amang boro. Amak pada nami. Tas pama sa hatap ba? Padung si dito na. Sambar si panganok kita. Ay, bang matikar.